partiel. Le temps partiel, ça fait un trou dans la semaine. Mais c'est les autres jours qui sont creux. Ils font le dimanche. Je suis né au monde pour ça. Une seconde nature qui aurait dépassé la première. Tout petit, je commence un début de carrière. Embauché par ma mère à 8 ans pour garder mémé tout un après-midi. Je trouvais l'affaire facile. Un peu bidon. Involable, hein. Ma petite mémé. Trop vieille. Trop cassée. Et je tente le pire des diables. Je l'emmène au gazon. Je la pose sur un banc. Et je m'éloigne pas loin. À 2 pas de géant. 3 pas de fourmi. Tout croupi dans un buisson, j'attends. Pour voir le genre des enleveurs. Jusqu'à la nuit, j'attends. Et je me répète. Trop vieille. Trop cassée. Personne n'en prendra de ma petite mémé. Petite affaire. Et grosse bavure. Tout ankylosé. Début de la nuit. Je m'extirpe du buisson. Et je lui prends la main. Dans la mienne chaude. Là, j'ai compris qu'elle était plus complètement là. Qu'il en manquait une bonne partie, qu'on lui avait piqué son moteur. On m'avait laissé que la coquille avec une pointe de bleu sur la lèvre. Je la caresse. Je la caresse. Je déblais les flocons, la neige sur son front, le gel grimpé sur ses lunettes. Et je guette la flamme éteinte derrière son œil. La flamme, elle reste noire, glacée. Mon père et moi, on retournait en douce au pavillon dimanche pour tenter à main nue de retaper l'avalanche avant la vente. Finalement, on a condamné la véranda, étalé la pierraille en rocaille et planté des mousses dessus en jardin chinois, autour du pneu pluie. Tant qu'on y était, on lavait le sol exogé, puis on sauvait quelques salades. En silence. Toujours en silence. Mon père était pas un bavard. Jamais un mot de travers. Jamais un mot de trop. Jamais un mot. Et je lui posais des questions. Mais je lui jetais des perches, des bribes de conversation, mais mon père ne me les rendait pas et restait bref. Mettait les points finaux en début de phrase. Et l'index levé. Droit aux lèvres. Toujours droit, mon père. Raide. Alors je me taisais. Je prenais ses signes. Je remontais mon short. Je me grattais les cuisses. Je tapotais les miettes du pambagna au-dessus du papier. La tête penchée dans le rugby du poste, en mâchouillant la peau du saucisson. Jusqu'à ce qu'il me marque.
d'un coup de paume entre le cou et l'épaule, à la bride du tricot, le trait de notre union. Cette sacrée marque de tendresse paternelle. Cette bonne frappe à main ouverte qui vous claque l'empreinte que vous êtes bien le fils de cet homme. Et qu'on n'aimerait jamais que ça eût cessé de taper dans mon dos. De me chatouiller les côtes. De me secouer les nœuds de ses doigts dans mes cheveux. D'empoigner mes petits bras au biceps et de me lancer au ciel. Et de me rattraper.